Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Hanesan baibain programa editoriál sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL ba edisaun segunda loron 6 fulan Fevereiru tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé mak jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL. I publikasaun editoriál iha Jornál STL ba edisaun ohin nian ko'alia kona-ba dirijentes partidu laiha ona moe. I atu hatene kle'an konteúdu husi títulu ne'ebé mak fó sai ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu editór Jornál STL, Domingas Gomes. Loron di'ak. Loron di'ak ba ita, no mós loron di'ak ba maluk sira. Di'ak, iha publikasaun editoriál Jornál STL ohin nian ko'alia kona-ba dirijente partidu laiha moe ona. I konteúdu husi títulu ida-ne'e oinsá? Di'ak maluk sira, hanesan ita hatene durante ne'e katak lei pensaun vitalísia sempre sai problema boot iha hanesan problema nasionál iha ita-nia rai-laran. Tanba ita hatene katak lei pensaun vitalísia ne'ebé ita hatene katak prodús kedas husi primeiru governu, no primeira lejizlativu, no governu, no Fretilin, maioria absoluta iha primeira lejizlasaun nian. I lei pensaun vitalísia prodús urjente iha fulan ikus mandatu Parlamentu Nasionál iha primeira lejizlatura nian. Lei pensaun vitalísia prodús iha situasaun ne'ebé momentu ne'ebá, ita hatene katak povu maioria sei enfrenta hela iha krize militár 2006 nian. Tanba ne'e produsaun lei ne'e la iha transparénsia no tendénsia subar ba públiku. Tanba ne'e debate iha Parlamentu Nasionál la iha audiénsia públika iha momentu ne'ebá. Debate lei pensaun vitalísia ne'e ita hatene katak favorese liu ba pesoál sira ne'ebé mak kaer ukun i soberanu ka eis-titulár sira, tanba ne'e mak eis-titulár sira sei hetan fasilidade oioin husi governu no estadu, inklui fasilidade ba ema ne'ebé hamoos jardín. Aleinde ne'e, titulár sira simu osan fulan-fulan, eis-titulár sira mós sei simu osan oioin hanesan uma, kareta, eskoltu no xofer. Despeza hodi finansia eis-titulár sira mak boot tebes no dala ruma bele to'o millaun ba kada eis-titulár iha tinan ida nia laran. Tanba ne'e ita hatene katak despeza ne'e boot hodi gasta osan povu nian ba ema sira ne'ebé mak temi ho naran eis-titulár sira. Tanba despeza ne'ebé boot mak ema barak tau kestaun pensaun vitalísia ne'e. Lei ne'e só para halo riku de'it ba ema eis-titulár sira, duké osan ne'e ba hadi'a povu nia moris. Lei pensaun vitalísia ne'e hanesan kria injustisa no kria parazita ou parazitizmu, tanba ema toba iha uma de'it mós bele simu osan. Kada fulan nia simu de'it osan la halo servisu. Tanba ne'e ema barak halo protesta, liuliu sosiedade sivíl sira. Sosiedade sivíl sira. Sin. Tanba iha lei ne'e ita haree kria injustisa no kria diskriminasaun. Mak entidade oioin halo protesta ba lei ne'e, mak iha líder partidu balun, ita haree katak sira hakarak utiliza lei pensaun vitalísia ida-ne'e hodi hetan votus iha tempu kampaña nia laran. Iha promesa, liuliu iha promesa eleitorál nian, líder partidu polítiku balun, sira halo kampaña promete atu halo lei pensaun vitalísia ne'e atu halakon ou atu redús. Maibé wainhira sira kaer ona ukun no tuur ona iha Parlamentu Nasionál, sira haluha ona promete ne'ebé mak sira halo fó ba povu wainhira iha eleisaun nian. Tanba ne'e mak ohin partidu ne'ebé ko'alia, halo promete oioin durante iha kampaña nia laran katak sei muda lei pensaun ida-ne'e, maibé ita haree katak durante sira, na realidade sira ukun la iha halo mudansa ruma. Tanba ho objetivu mak, tanba lei ne'e sei favorese hela ba sira ne'ebé mak tuur iha Parlamentu Nasionál, liuliu ba ida agora ne'e ninian. Tanba ne'e mak durante ne'e ita haree katak sosiedade sivíl sira halo protesta públiku hotu kestiona kona-ba ida-ne'e, maibé ita haree partidu ida ne'ebé mak tuur iha Parlamentu Nasionál, ida la iha dehan atu temi dehan atu muda, atu buka mais para atu halakon la iha, tanba ita haree katak lei ne'e sei asegura hela sira. Asegura sira. Sin, la asegura sira. Ne'e mak ita haree líder partidu polítiku sira, ita haree katak ho liafuan ne'ebé mak ita dehan atu kro'at tutan, ita haree sira hanesan bosok de'it povu sira iha tempu kampaña nia laran, lohi povu sira tanba sira gosta atrai votus, wainhira iha kampaña laran. Ne'e mak sira gosta lohi povu hodi hetan ukun, no bainhira sira hetan ukun ona iha, tuur ona iha parlamentu ka sai ona membru governu, promete ne'ebé mak sira promete ba povu sira haluha tiha, no sira haluha tiha mós katak hodi sira-nia liafuan katak atu hadi'a povu nia moris, maibé na realidade ita haree katak situasaun ne'ebé ita hasoru, sira la hadi'a povu nia vida, maibé sira uza ukun ida-ne'e hodi hariku sira-nia an. Assim, ne'e mak ita haree katak polítika retórika dehan atu lei pensaun vitalísia ne'e hodi hasees de'it atensaun povu nian ba deputadu sira ne'ebé la iha vontade duni atu hadi'a lei pensaun vitalísia ne'e. Tanba deputadu sira la iha vontade di'ak hodi halo debate fali lei pensaun vitalísia ne'ebé mak iha primeiru lejizlasaun sira kria iha momentu ne'ebá. Mak ne'e mak sira, maibé sira aprezenta sira-nia razaun oioin, justifika sira-nia polítika má-fé ba iha povu ki'ik sira. Tanba ne'e ita husu katak deputadu no governu sira ne'ebé mak oras ne'e iha parlamentu no iha governu, sira rasik la iha kompromisu ou konsistente atu hadi'a lei pensaun vitalísia ida-ne'e, tanba bankada governu sira la iha fé ne'ebé mak di'ak hodi hadi'a lei pensaun vitalísia, maibé sira uza razaun oioin hodi justifika atu nune'e lei pensaun vitalísia ne'e mantein no la iha mudansa. Ita haree katak polítika ida-ne'e hanesan polítika ne'ebé mak, polítika maun-lohi, bosok ona povu sira ne'ebé mak durante ne'e mak sira promete iha durante kampaña nia laran. Ita espera katak tinan ida-ne'e ita sei akompaña nafatin, ita tanba tinan polítika, tinan eleisaun nian, ya, ita haree took. I agora ita haree daudaun, maski prezidente seidauk dekreta data ba eleisaun nian, mosu Mosu ona sira komesa ko'alia kona-ba lei pensaun vitalísia. Ida-ne'e signifika katak sira hakarak atu atrai sira-nia militante sira, simpatizante sira hodi nafatin tau fiar ba sira. Tau fiar ba sira. I maibé wainhira sira ukun durante tinan lima ita haree lei pensaun vitalísia la iha, la debate tan la debate ne'e, sin, atu diskusaun ruma mós la iha. Agora wainhira fim do mandato ona, sira foin temi komesa dehan halo diskusaun ona, iha ona meza leten hein para atu diskusaun. Tinan hira nia laran, lei pensaun vitalísia la iha mudansa. Di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál ba edisaun ohin nian, ita hakat fali ba informasaun-informasaun ne'ebé maka Jornál STL publika. Hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú ho pájina dahuluk nian, iha ne'ebá informasaun lubuk ida, primeiru maka Xanana, la iha razaun adia eleisaun, i joven sira hanoin vida nasaun. Tuirmai Lere lakohi sai boneka iha Fretilin. I ida tan mak PLP luta hadau segundu lugár. Tuir tan mai Parlamentu Nasionál sei fiskaliza presu merkadu. I ikusliu iha pájina dahuluk nian mak kazu Bekusi, desizaun tribunál la justu. Di'ak, iha pájina primeiru ka pájina dahuluk nian, Xanana la iha razaun adia eleisaun. I títulu ida-ne'e atu dehan saida ba leitores no mós públiku? Di'ak, konteúdu husi títulu ida-ne'e atu fó hanoin ba públiku sira, liuliu ba leitores sira katak ita hatene katak durante ne'e, ita hatene situasaun normál eleisaun nian katak tenke hala'o iha fulan Maiu, i tuir ita-nia Konstituisaun tenke hala'o iha fulan Maiu. Maibé ita haree iha governu ida ukun, iha membru governu balu mak dehan katak tanba iha tinan kotuk iha eleisaun antesipada, sira mós hakarak ne'e dada netik, tanba ne'e sira hakarak tenke sira adia ba iha to'o fulan Setembru nia laran. Maibé ne'e ita haree katak iha ne'e deklarasaun husi ita-nia líder másimu, líder, ita-nia eis-primeiru-ministru, eis-prezidente da Repúblika, Kay Rala Xanana Gusmão ne'e, nia deklara katak la iha razaun atu adia eleisaun parlamentár ba iha fulan Setembru nia laran. Tanba Konstituisaun hatete klaru ona katak CNRT hein de'it bainhira mak prezidente marka data eleisaun. Ida-ne'e ita ne'e kestiona, ita haree ne'e bazeia ba ita-nia publikasaun iha loron hirak liubá mós, iha membru governu balu dehan katak tanba sira-nia mandatu seidauk remata, seidauk atu remata, entaun eleisaun ne'e mós tenke ser estende ka adia ba iha fulan Setembru nia laran. Maibé ita haree katak ne'e ita-nia líder nasionál, líder Kay Rala Xanana Gusmão husu katak la iha razaun atu adia. Tenke la'o nafatin, la'o tuir data, tuir Konstituisaun loos. Tuir Konstituisaun ne'ebé maka dehan katak iha fulan Maiu tenke ser la'o daudaun ona. Ita espera katak Prezidente Repúblika sei tetu hotu hanoin ho, buat sira-ne'e, ho partidu polítiku sira nune'e bele dekreta lalais duni data ba eleisaun nian. Di'ak, ida-ne'e maka pájina dahuluk nian, ita hakat fali ba pájina daruak ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá iha informasaun tolu, primeiru maka partidu polítika komesa soe iska ba povu. Tuirmai revizaun voluntáriu nasionál, i ikusliu maka joven labele atan ba partidu polítiku. Di'ak, iha ne'e partidu polítika komesa soe iska ba povu. I títulu ida-ne'e, tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina daruak ne'e? Sin. Di'ak, ida-ne'e redasaun STL foti títulu ne'e sai hanesan notísia primeiru iha pájinas polítika ho lei nian tanba ita haree daudaun agora atu tama ona ba iha tempu eleisaun, ita haree partidu polítiku sira komesa ona tun ba iha baze, komesa halo ona promete, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba lei pensaun vitalísia. Ita haree durante tinan haat sira ukun nunka atu ko'alia katak dehan atu halo ona diskusaun ruma, debate ruma entre iha parlamentu laran, entre partidu sira la iha. Maibé ita haree atu tama ona ba iha, besik ona ba eleisaun, komesa ona partidu sira komesa ona sai mai ho promete ida, ita haree realidade mak hanesan lei pensaun vitalísia. Agora daudaun partidu ne'ebé maka hetan ukun iha Parlamentu Nasionál, sira komesa book ona, halo daudaun ona, atu halo ona diskusaun ba iha lei, agendamentu ba lei, agendamentu ba lei refere. Maibé ita haree durante tinan barak nia laran sira la book. Sira haluha tiha, la'ós ida-ne'e de'it, mós iha sira promete barbarak mak sira halo atu besik eleisaun nian. Tanba ne'e, iha publikasaun ne'e atu fó hanoin nafatin ba ita povu katak ita hanesan povu, ita tenke haree didi'ak, tetu didi'ak ba partidu hirak ne'ebé maka sira soe iska mai ita, ita tenke tetu di'ak, labele hili wainhira to'o sira ukun ona, ita foin sente, ita triste fila fali ba. Atu nune'e labele mosu arrependimentu. Arrependimentu ba ita-nia an. Di'ak, ida-ne'e maka pájina daruak nian, ita hakat fali ba pájina datolu ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá mós iha informasaun haat. Primeiru maka CNRT husu konstrusaun ponte Bekusi bainhira. I tuirmai mikrolet 013 halai la tuir diresaun. I tuir tan fulan Janeiru, Poltrans prende motorizada 659. I ikusliu maka xapa matríkula orijinál kompletu ona. Di'ak, iha ne'e iha pájina datoluk, Sidade no Krime, CNRT husu konstrusaun ponte Bekusi ne'e bainhira. I títulu ida-ne'e atu dehan saida ba leitores sira? Títulu ne'e atu dehan ba leitores sira katak ita hatene katak ponte Bekusi la'ós dook hosi kapitál Dili, maibé ne'e iha parte Becora nian. Ita haree katak iha ponte ida-ne'e mós importante tebes ba ita-nia komunidade sira ne'ebé mak hela iha mota sorin, presiza tebes ponte ne'e atu di'ak atu nune'e sira bele halo fali sira-nia atividade ho kareta, movimentu nian bá mai, assim, bá mai. Maibé ita haree katak ponte ne'e la'ós foin akontese tinan ne'e, maibé tinan kotuk, tanba ne'e maka publikasaun ne'e atu fó hanoin nafatin ba ita-nia governu, atu nune'e bele rezolve lalais ponte ne'ebé mak kotuk, tanba ita haree katak ne'e sidade i ema ne'ebé mak hela mota sorin mós barak, tanba ne'e ita husu para atu di'ak lalais, atu nune'e atividade transporte no ema nian bele la'o hikas hanesan tempu ne'ebé mak liubá. Tanba ne'e mak ita foti iha ne'e, iha partidu CNRT mak iha ne'e sira husu atu hakarak ponte ne'e tenke ser hadi'a lalais, tanba ida-ne'e sai perguntas bainhira mak ponte ne'e atu bele halo konstrusaun ba fali iha ponte ne'e, tanba nia aat ho tempu ne'ebé mak kleur ona. Tanba ne'e publikasaun ne'e ita husu para hafanu nafatin ba membru, ba governu ne'ebé maka relevante atu loke matan atu hodi hadi'a lalais ponte ida-ne'e. Tanba ita haree katak ponte ida daudaun ne'e sira uza ne'e ponte emerjénsia. Emerjénsia, sin, sin. Emerjénsia, wainhira dezastre naturais, sin, sobu ponte ida ponte ne'e tuan. Sin. Di'ak, ida-ne'e maka pájina datoluk nian. Ita hakat fali ba pájina dahaat, ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora. Iha ne'ebá mós iha informasaun lubuk ida. Primeiru maka área munisípiu Baucau benefisiáriu 1689 asesu ona bolsa méritu. Tuirmai aumenta inspetores hodi kontrola eskola. Ida tan mak STV Baucau menus profesores. Ida tan sarani tenke sai masin ba mundu. Ida tan maka ensinu sekundáriu sei falta livru. Ikusliu maka GPR no CARE mellora edukasaun infantíl iha Timor-Leste. Di'ak, iha ne'e iha Edukasaun no Umaniora, títulu ida maka área munisípiu Baucau benefisiáriu 1689 asesu ona bolsa méritu. I tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina edukasaun nian? Di'ak, publikasaun ba títulu ida-ne'e katak ita haree katak bolsa méritu ne'ebé mak ita-nia governu liuhusi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu realiza foin hahú iha tinan ida-ne'e, iha ne'e ita foka liu ba ita-nia publikasaun mak iha área Baucau nian mak ita haree ho númeru 1189, katak iha ne'e benefisiáriu ne'e husi eskola ne'e mak asesu ona bolsa méritu i programa ne'e haree liu ba estudante ne'ebé mak ho mellór kualifikadu. Ita espera katak ho publikasaun iha parte munisípiu Baucau nian, ita hakarak mós husi munisípiu seluk nian mós bele mai ho númeru ne'ebé maka hanesan i se bele númeru boot liu tanba ida-ne'e ita haree bolsa programa governu ida-ne'e ita haree di'ak tebes, iha ne'e bele ona ajuda ba estudante ne'ebé mak karik mak inan-aman la iha kbiit, i la iha forsa, i maibé oan iha kualidade matenek, entaun espera ho programa ne'e bele ajuda tebes sira iha estudu iha futuru. Maibé ita espera katak la'ós de'it munisípiu Baucau maibé Sin, bele munisípiu munisípiu hotu, mai ho númeru ne'ebé maka hanesan. Tanba ita haree edukasaun mós importante, i labarik sira ne'ebé matenek mós la'ós iha munisípiu. La'ós iha munisípiu de'it. Loos. Di'ak, ida-ne'e maka pájina edukasaun nian, ita hakat ba pájina dalima ho nia rubrika saúde. Iha ne'e iha informasaun rua, primeiru maka Janeiru, Sentru Saúde Becora rejistu kazu dengue tolu. I tuirmai tempu ona halo revizaun ba PET ka Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu. Di'ak, iha pájina dalima nian, tanba sá mak redasaun STL hili títulu Janeiru, Sentru Saúde Becora rejistu kazu dengue tolu? Di'ak, ida-ne'e atu fó hanoin nafatin ba ita-nia leitores no públiku sira hotu, liuliu kona-ba kazu dengue, ita hatene katak iha hahú iha tinan 2019 to'o iha tinan 2022, ita haree númeru kazu ne'ebé mak sei kontinua sa'e nafatin. I maibé ba iha tinan ida-ne'e ita hahú iha Janeiru nia laran, iha ne'e ita foka liu ba iha Sentru Saúde Becora nian, númeru ne'ebé mak rejistu iha sentru refere ho númeru ne'ebé mak ki'ik i menus. Ne'e maka ita espera katak se bele mós iha sentru sira seluk bele mai ho númeru ne'ebé mak ki'ik nafatin tanba ita-nia governu ne'ebé durante ne'e esforsu halo sosializasaun i fahe ai-moruk husi Ministériu Saúde ho sira-nia esforsu, ita espera katak esforsu hirak ne'e bele minimiza, hamenus ona númeru ba kazu ida-ne'e tanba ita hatene katak tinan tolu, tinan rua liu ba kotuk ne'e katak moras sira-ne'e hamate ona ema barak liuliu ba oan ki'ikoan, labarik sira. Loos, i espera katak sosializasaun no mós saida mak Ministériu Saúde halo ona bele minimiza duni. Espera katak númeru ida-ne'e laiha tiha de'it, di'ak. Laiha, sin. Di'ak, ita hakat fali ba pájina tuirmai, pájina daneen, ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá iha informasaun haat. Primeiru maka distribuisaun sesta bázika to'o kalan, benefisiáriu fila mamuk. I tuirmai, sesta bázika fó benefísiu ba povu agrikultór. I tama Timor-Leste natar barak seidauk responde konsumu rai-laran. Ikusliu maka oitavu governu seidauk normaliza ekonomia Timor-Leste. Di'ak, iha ne'e iha pájina ekonomia nian ho títulu ida distribuisaun sesta bázika to'o kalan, benefisiáriu fila mamuk. Tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina ekonomia nian? Iha ne'e redasaun foti títulu ne'e, ita haree katak iha ne'e deklarasaun husi ita-nia reprezentante povu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál, liuhusi deputadu Oscar de Araújo, iha ne'e nia husu ba atu fó atensaun nafatin ba akompaña no mós autoridade lokál sira ne'ebé mak toma konta ba iha programa sesta báziku ne'e atu bele kria fali mekanizmu ka atu nune'e labele akontese distribuisaun to'o kalan i benefisiáriu ne'ebé mak hein husi dadeer to'o kalan, fila la lori buat ida maibé fila mamuk. I ne'e ita atu fó hanoin para oinsá sira bele hadi'a sira-nia sistema ne'ebé mak aplika iha distribuisaun sesta bázika nian ne'e. Signifika katak bainhira sira hein, hein to'o kalan, maibé, sin, maibé sasán la to'o ba sira. Sasán la to'o ba sira, fila mamuk, atu nune'e liuliu ba autoridade lokál sira, sira. No mós kompañia, kompañia sira, sin. Atu nune'e katak sira fó avizu ne'ebé mak di'ak katak ohin loron dadeer ne'e mai benefisiáriu 50 mak mai. Sin. Sin, aban 50 atu nune'e labele sena malu, sena malu, balun até bá husi dadeer-saan nakukun to'o kalan maibé fila la lori buat ida. Ne'e hanesan ita haree deklarasaun husi reprezentante povu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál nian ne'e para atu bele fó hanoin nafatin ba governu liuliu ba ministériu ne'ebé relevante atu bele hadi'a sistema ou mekanizmu ne'ebé sistema atendimentu. Atendimentu iha programa ida-ne'e nian. Di'ak, ida-ne'e maka pájina daneen nian, ita hakat ba pájina dahitu ho rubrika desportu. Tuirmai pájina dawalu, pájina bahasa, i tuir tan pájina sia, opiniaun. I ida tan maka pájina 10, jerál, iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru maka EUA anunsia apoiu foun ba F-FDTL no reabilitasaun konjunta aeroportu Baucau. Ida tan rejeita projetu UKL dada bandeira CNRT. Ikusliu mak laboratóriu teste tinta zebra cross la iha. I tuir fali mai pájina 11 kontinuasaun, no ikus liu pájina 12 ho nia rubrika figura. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé mak hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha Jornál STL. Ida-ne'e maka programa editoriál ba edisaun ohin. Husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.